Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Allah'ın izniyle iyisiniz inşallah. Bugün arkadaşımla birlikte bu semti dolaşmaya geldik. Kahvaltımızı yaptık. Elhamdülillah. Şimdi de burada nerede durup taş arayacağımız hakkında istişare yapıyoruz. Buraları geziyoruz. Arayıp tarıyoruz. Buralar zaten bilinen bir yer. Burada manyezit madeni var arkadaşlar. Krom manyezit madeni var. İleride magmatik yapılar var. Magmatik yapıların orada arama yapmayı düşünüyoruz. Şöyle gidiyoruz bakalım. Hem siz doğa sever arkadaşlar Konya'daki bu güzelliği görün veya Türkiye'mizdeki bu güzelliği görün diye bu videoyu yapma ihtiyacı hissettim. Şöyle gidelim bakalım. Güneş tam tepeye vurdu. Bu dere var mı? Bu derede de yapılabilir, araştırılma aslında. Yolda çok bozuk aslında ama gideceğiz. Arkadaşım Hatay'dan geldi. Kendisini Konya Ereğli'ye yolcu edeceğim ertesi gün. Bugün birlikte gezeceğiz. İnşallah onun şansına veya benim şansıma nasibimizde varsa güzel bir taş bulmayı hedefliyoruz. Hala arsalar. Bak yapılar bak burada. Yapılar güzel de akrep de var. Yılan da var. O işin o tarafı beni ürkütüyor, yani oraya çıkmak istemiyorum. Arkadaşlar bu sırrı sizinle paylaşabilirim. Kimseden gizlimiz saklımız yok. Şu gördüğünüz karşıki dağda kalsedon taşının mor renginden tutun yeşilini, kırmızısını, mavisini, beyazını, envai çeşidini şu gördüğünüz karşıki dağda bulabilirsiniz arkadaşlar. Konya'ya yolunuz düşer de eğer Meram Dere yaylasına gelirseniz aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ama biz kalsedon peşinde değiliz. Çek bak, bu taraf da güzel. Dur, yönünü çevireyim. Bak. Akşam akrebi gördüğüm yer orası bak. Akrebin çıktığı yer orası. Orada arıyordum. Orada Felizpar var. Görüyorum. Geri çekeyim. Bir daha geri gideyim bakayım. İleride duralım. İleride magmatikte duralım. Bence. Yani burada boşuna şey kaybetmeyelim. Vakit kaybetmeyelim. Buralar. Siz de bu tarz yapılarda taş arayabilirsiniz arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi amacımız taş bulmak ama şu an bu videoda taş aramıyoruz. Yani taş aradığımız bir yapıyı göstermiyoruz. Ama arayabileceğiniz yerler hakkında size bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. İşte burayı patlatmışlar bak geçen. Burayı yeni patlatmışlar kardeş. Acaba ne aradılar? Burayı her gün bir yeri patlatıyor. MTA geliyor her gün bir yeri patlatıyor. Şuraya zaten giriş yasak. Bir şehir efsanesidir, tutmuş gidiyor. Diyorlar ki işte orada altın buldular da falan. Bayağıdır orası, o göstereceğim az sonra orayı. Oraya giriş yasak. Orada altın olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Ben de inanıyorum altın olduğunu orada. Çünkü oradan kuvars damarları geçiyor. Dur bakalım. Burada bak. Manyezit nasıl parlıyor, görüyor musun? Pırıl pırıl manyezit parlıyor her taraf. Taştı bak. Yerdeki yoldaki taş çekersen sağ taraftan manyezitin parladığı belki görülebilir videoda. Ne kadar görünür bilmiyorum. Burada bakayım. Ekmek çıkar mı buradan? Bak. Allah Allah. Burada Allah Allah. Bak. Yapıyı görüyor musun? Bak, iyi çek yapıyı. Üzeri konglomera yapı gibi. Burada da bak. Şu akrebin olduğu yere bir gidelim ya. Oraya şimdi varacağız. Bu tarafı da çekebilirsin bu yapıyı. Bak.
Bizim Bahattin abi burada zümrüt çıkardığını söylüyor aslı varsa. Yani şehir efsanesi olabilir. Gözümle görmedim ben adamın zümrüt çıkardığını ama bu tarafta zümrüt buldum yeğenim dedi. Valla Bahattin abi dedi elinde de ceviz büyüklüğünde elmasları gördükten sonra Bahattin abiye de inancım sonsuz yani. Bahattin abiye inanırım. Bak şu yol kenarında. Burada yok. Şöyle gidelim mi? Beril var kardeşim, beril. Beril'in olduğu yerde zümrüt olmaz olur mu ya? Beril var, gözümde gördüm, çıkardım beril. Zaten şu manyeziti bir çekelim ya. Dur bir dakika inme o zaman. Şu manyezite bir zoomla bak, manyeziti görsünler. Bak çekiyorsun değil mi burayı? Bura komple manyezit madeni. Yani. Vay vay, burayı patlatmış biri. Bak Enes, birisi bak burayı patlatmış kardeşim. Burada bir kapak mı? Bak bura bir yerin kapağı gibi lan Enes. Bura var ya kaya mezar gibi lan Enes. Burayı biri patlatmış kardeşim. İyi çekiyor mu kamera? Bir yakınlaştırabilir misin şuraya? Bak kaya mezar gibi. Farkında mısın? Orayı var ya, bak detaylı bak. Gördün mü orayı sen demek? Ha ora aynen. Bak. İnip baksak. Buraya sonra gelelim. Burayı unutma bak. Video kaç dakika oldu? Uzun olmaz. Tamam daha var. 15 dakikaya kadar limitimiz var. Gördün mü? Bakayım. Allah'a inancın olsun, orada bir kaya mezarı kapağı ha. Ben definition'den pek anlamam ama gördük yani biz de bir şeyler. Bak orayı patlatmışlar. Kim patlattı acaba? Vay çakallar vay. Defineciler boş durmuyor ama taşçılar da. Şu yapayım çek Allah aşkına şuradan. Şuraya şu güzelliğe bak ya. Bak. Şuraya bak. Bu tarafta da bir şey olabilir ama işte tehlikeli. Tek başına gidilecek bir yer değil. Bu ekip işi yani. Tek başıma gideyim şurada taş arayayım, taşı bulayım. Allah esirgesin. Düşsen kalsan seni hastaneye kim götürecek? Doğru mu? Hadi iki kişiyle de olacak bir şey değil. Adam tuttu. Tamam biz akrebin resmini çektik. Adam geldi sonradan dayı ben akrebe moruşuk vururken. Tuttu gecenin köründe akrebi öldürdü aga. Ya akrepten ne istiyor? Yok diyor sokarmış, zehirliymiş, insanlara zararlıymış. Ya dayı bırak Allah aşkına, niye öldürdün? O akrebin ölüsüne bir bakalım orada görürsek. Korkuyorum ama gene de bakacağım. Bak burası da efsane ya. Şurada, burada, bu tarafta da bak. Bu tarafa da döndürün. Bak, gördün mü? Burada. Buralar kalsedon yatağı. Burada kalsedon, opal. Emin ol burada kazarsan, güzel çalışma yaparsan, güzel iz sürersen, güzel takipleşme yaparsan burada çok güzel opalleri de çıkarırsın. Zaten kalsedon olduğu yerde opal taşının olmaması çok komik yani. Bilenler bilir. Ama biz onun peşinde değiliz. Biz aksiyon, macera peşindeyiz arkadaşlar. Bunun farkına varmışsınızdır. Yanmış. Magmatik. Yanmış, kül olmuş buralar. Zaten Takkeli Dağı dediğin yer buranın arkası. Burası şey gibi düşünün arkadaşlar. Aydınlı arkadaşlar iyi bilirler. Aydın'ın Menderes Masifi. İşte İzmir'e mi gidiyor Menderes Masifi? Tam bilmiyorum ama Menderes Masifi gibi düşünün arkadaşlar. Burası mineral yatağı arkadaşlar, öyle düşünün. Çek güzel zültan ismi de çek. Bak mor çıkıyor ha. Güneş vurdu. Güneş ışığında mor. Gece ışığında yeşil. Azıcık uzaktan çek ya. Harbi bu yüzüğümü çok seviyorum biliyor musun Enes? Bana çok yakıştırıyorum yani. Taş görmek isteyen arkadaşlara da bunu gösterelim yani. Böyle. Bu şekilde. Ah geldik o. Abi burada şey var bak. Beril var. Beril kesim var. Abi silikat var. Manyezit var. Krom var. Yani kromun olduğu yerde ne olduğunu onlar çok iyi bilirler kendileri. Onlarla hiçbir alıp veremedim yok. Onlara buradan sadece mesaj vermek istiyorum. Yani burada da krom madeni olduğunu bilsinler. Onlar kendileri Denizli civarlarında araştırma yapıyorlar. İsim versem belki yanlış anlayabilir beni ama hepsi benim abimdir onlardan. Zaten
Bazen ara sıra halat soruyoruz, araşıyoruz, görüşüyoruz onlarla da. Onlar sayesinde bu tas sevdasına başladı, taştı. O köpeğe çek, ne kadar tatlı. Köpeğe bak, bak, ana, minnak, götürelim mi onu? Tutar abi, belli olmaz. Çekil onu. Bizde yok baba, bizde yanlış yok. Alalım mı önemlisi şunu? Harbi tatlı köpekmiş abi. İşte akrebin olduğu yer burada. Buralar zaten kepçe yolu açarken ortaya çıkarmış bu yapıda. Bak bu tarafta feldspar var. Bu tarafı da çekebilirsin. Şurada yukarıda. Bu taraf ayrı bir yapı gene. İşte yanlışım yoksa var ya, şu koca taşı vurduğu yerde öldürdü adam akrebi. Adam tuttu akrebi öldürdü. Abi inip bakacağım ben ona ya. Sen beni bekle. Korkmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim. Senin mi arabadan? Ben o akrebin ölüsüne orada bakacağım. Belki de böcekler çekmiş götürmüştür. Akrepten ne istiyor? Paçalarımı kıvırayım, katlayayım. Burada da ne zaman gelsem ya yılan çıkıyor ya akrep çıkıyor. Korkuyorum inan ki. Bak kalsedon göstereyim. İnanmayanlar için. Şurada ufak bir numune bakayım, taşın altından da bir şey çıkmasın da ama. Şöyle ekrana tutsan, ben arkadaşlara, dostlarıma bir beyaz kalsedon göstereyim. Şöyle beyaz kalsedon. İyi çekiyorum. Tonlarca var, tonlarca. Burada tonlarca kalsedon var. Beyazı var, renk yer tonlarca kalsedon var. Köpek git işte, bizimle uğraşma. Bizi tutmaya kalkma. Kafana taşı vururum yani. Beni tutmaya kalkarsan ben de kendimi savunmak zorundayım. Bizimle uğraşma. Karnın mı aç ki acaba? Ekmek olsa verirdik. Abi bir geziyor Enes, akrepler var ya, görmen lazım. 2 tanesini ben gördüm. Biri şurada geziyor, biri şurada geziyor. Bu tarafta geziyor. O gün de iyi cesaretliydim yani de çektik. Adam da tam şurada öldü. Bak. Allah bismillah. Köpek. Git oğlum köpek. Bir akrebe baktırmadım vallahi. Şurada birkaç taş göstermedin ya. Hadi bak bismillah. İşte orada öldürmüş. Ya bu taş bir koyun bak. Aha. Ah bu da sarı kalsedon hemen. Küçük bir parça ama daha büyük parçalar da var yani. Bize bu lazım değil. Buraya kışın geleceğim. Kışın gelmeyi düşünüyorum. Orasını vuracağım. O zaman akrep de olmaz. Şöyle bir bakayım, kendimi garanti altına alayım yine de. Ne olur ne olmaz zıplar gelir hadi. Korkuyorum abi. Yok. Onu börtü böcek götürmüştür yani şuradan Keseri de aslında arabadaydı. Keseri versen iyiydi de. Burada Manyezit var. İşte karışık bir yapı, böyle bir yapı. Ama burada işimiz yok. Başka taş gösterebilir miyiz? Manyezit. Çek kardeşim. Manyezit. Bunun yeşili var, kırmızısı var, sarısı var. Bu renk değiştirir zaten. Bunun şifalı olduğunu söylüyorlar. Birazcık elimi şöyle sürteyim de bir işe yarasın. Köksalgil buraya da gelmiş ha. Kırmışlar burada. Gösterdik ya, gelirler artık. Gelsinler bakalım. Videoda da olmuş. Neyse çeşmeye kadar da çek bakalım da. Bak şuraya çekmen lazım, şu yapayım. Şurayı. Maden olan yeri. Biraz arabayı salayım biraz senin için. Of. Burada çok define var aslında. Define işiyle beni uğraşsam da yedirtmezler yani.
Zaten çoğu yerde tılsımlı. Girmenin imkanı yok yani. Şuraya çekmem lazım, yukarıya. Bak. Burada da beyaz manyezit oluşumları. Bak. Çekiyorsun değil mi? İkiye bir sorup duruyorum ama her an videodan çıkma ihtimalini gözün önünde bulun. Oğlum şu mavi neymiş lan öyle? Mavi mi lan kardeş o? Allah Allah, ben inip ona bakarım işte. Mavi o. Manyezit de olabilir. Boya da olabilir. Boya. Karavana. Tamam, burada durdurabilirsin. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çeşmeyi de gösterelim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Nerelerde taş aradığımızı görmüş oldunuz siz de bu sayede. Şu tarafı da çekebilirsin. Ya taş önemli değil abi. Şu manzarayı ben nerede bulacağım? Her yer beton yığını şehrin içinde. Bak. Aha, Konyalı geliyor abi, bak arabası. Dilala. Bir dakika. Takışmayalım şimdi onunla. Şöyle yapalım. Emmi bize de yol ver emmi. Evet, Çeşme'ye de geldik. Çeşme'den sonrası da bizde kalsın arkadaşlar. Hop. Bir de beni orada çek bakayım, arabadan inince Çeşme'nin başında arkadaşlarıma selam edeyim, onlara bir sekbil vereyim. Hepiniz videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bir katkıda bulunmuşumdur sizlere. Sizlere bir fayda sağlamışımdır. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a